¿Sabías que si limpias el chamorro y lo colocas en un recipiente amplio para marinar? Licúa chiles, guajillo, ajo, cebolla, especias y un toque de vinagre. Vierte el adobo sobre el chamorro y cúbrelo por completo. Deja reposar para que la carne absorba todos los sabores. Cúbrelo con papel aluminio. Hornea lentamente hasta que la carne esté tierna y jugosa. Retira el aluminio y cocina un poco más para dorar el exterior. Obtienes un chamorro adobado espectacular.